En svo var líka einmitt hérna dæmi aðeins nær okkur, það sem að Halla Tómasar var að tala um að það hefði verið gert svona einhvers konar krypto-auglýsingu með henni, þar sem að hún hafa verið að segja fólki að kaupa þessa rafmynt. En þarna einmitt var hún alls ekki ánægð, mjög skiljanlega, að það sé verið að nota andliti hennar, röddina hennar og orðspori hennar til þess að reyna að selja eitthvað skam. Já, góðan daginn og verið þið hjartanlega velkomin í hlaðvarpið Gervigreind. Áður en að við vindum okkur í þátt dagsins þá ætla ég að minna ykkur á samkomulagið sem við gerðum síðast. Við viljum endilega að þið deilið þessum þætti með þeim sem gætu haft áhuga og látið fólk vita ef að ykkur finnst þið verið að fá virði út úr þessu hlaðvarpi. Við erum að gera þetta frítt af því að við viljum gera þetta frítt, en við viljum líka endilega koma boðskapnum sem allra víðast, þannig að ekki hika við að deila. Skrifið í kommentum ef að ykkur finnst eitthvað vantað. Við fengum til dæmis góða athugasemd síðast að það mætti hafa show notes. Algjörlega, kunum að meta það. Mjög mikið, að skrifa smá samantekt úr hverju hlaðvarpi og áhugaverða linka og efni sem hægt að kynna sér í framhaldi. Við töldum upp svo margar lausnir og svo mikið af fólki að það fínt að hafa smá svona fyrir fólk til þess að kynna sér málið aðeins betur. Ekki spurning. En bara yfir í þátt dagsins. Já, þáttur dagsins eitthvað sem okkur hefur langað að tala í svolítinn tíma og ég er búið að vera svona svolítið í bakgrunum á öllum okkar pælingum og við snertum á þessu öðru hvoru. Það er nefnilega málið að það er búið að vera ákveðin þróun í gangi undanfarin ár sem hefur gert það að verkum að við treystum því sem við sjáum á netinu í rauninni minna og minna. Algjörlega. Og það er jafnvel einhverjir sem að vita hvað ég er að tala um, en þessi tækni er nefnilega líka eins og umdeildasta og mörgum verður hreinlega bara heitt í hamsi við það eitt að ræðana og ég hef sjálfur átt nokkur samtöl þar sem að ég þurfti að bakka út bara út af því að fólk er ekki ánægt með þessa tækni. Þetta er samtal sem er oft getur orðið endalaust á námskeiðunum okkar sem við erum að kenna hjá til dæmis endurmenntun og svona. Leið og við förum í þetta samtala þá reyni ég að finna leið út úr því að þetta getur tekið klukkutíma ef maður bara passa sig ekki. Algjörlega, en þetta er samt eitthvað sem að okkur finnst mikilvægt að tala um. Ekki spurning. Og við viljum gefa þessu athygli. Það er bara það er ekki alltaf réttur staður, réttur tími til þess að ræða þetta því að það er núans í þessu. Hlutir sem að verður að gefa næga hugsun. En við erum jú auðvitað að tala um myndsköpun með aðstoð gervigreindar. Ég hef ekki fundið svona eitthvað geggjað íslenskt hugtak fyrir þetta, en á ensku er þetta AI generated images. Þetta eru gervigreinda gerðar myndir eða hvað sem maður vil kalla það, en við erum allavega að tala um það að þessi tækni er búin að vera í rosalega mikilli þróun og maður sér þróunin á þessari tækni. Algjörlega, þetta er svona augljósasta þróun vegna þess að maður getur bara horft á þetta og séð mun frá dag til degi. Frá hverju útgáfu og séð bara hversu mikið gæðin er aukast og hversu miklu raunverulegra eða flottara þetta er að verða. Eitthvað sem er erfiðara að gera í texta. Einmitt. Ef þú ætlar að lesa 5 ritgerðir hverja eftir annari og meta hversu mikið þær hafa orðið betri, það einhvern veginn er ekki alveg eins svona eins fljótlega gert allavega, eins og ég segja, myndir þarna segja meira en 1000 orð. Algjörlega. Og við tökum þær ansi hratt inn. En í seinasta þætti vorum við að tala um Google og þá meira sem nefndu við að líklega væri að koma uppfærsla á þeirra myndsköpunartóli sem kom held ég bara daginn eftir að við gáum út potið. Og þetta er líkanið sem ber skemmtilega nafnið Nano Banana Pro og ég hef í samtölum við fólk stundum sagt þetta upphátt og verið spurður hvort ég hafi verið að segja eitthvað alvöru eða bara verið að búa þetta til. En í þætti dagsins ætlum við að setja lítið aðeins aftur í tímann og sjá hvaðan þessi tækni er að koma, ræða aðeins áhrifina á samfélagið og hvert hún er komin í dag og hvert þetta jafnvel stefnir. En þá er einmitt yfir í fyrsta tópiki, hvernig við svona svolítið kynntumst þessari tækni fyrst. Af því mér finnst ekkert rosalega langt síðan myndsköpun með aðstoð gervigreinda var ekkert sérstaklega merkileg. Algjörlega. Og var bara svona frumstigum. Ég man að þegar ég eiginlega svona kynntist þessu almennilega fyrst, þá var það einhver DALL-E 1 eða DALL-E 2 sem að ég var að nota með samstarfsfólki mínu hjá Veitum. Og við vorum bara að leika okkur að skrifa alls konar skemmtilega lýsingar og sjá það bara verða raunveruleika leið. Það eru svona cirka 4 ár síðan að við svona almenningur fengum aðgang að fyrstu svona myndsköpunarleikunum og við höfum greinilega kynnst þeim á svipuðum tíma vegna þess að ég man líka mjög vel eftir þessu og hérna sagt þér frá að ég og Brjánn vinur minn vorum mikið að leika okkur með þetta
og þegar fólk kom í heimsókn til okkur þá segðu ímyndaðir hvað sem er, bara hvað sem er, segðu okkur bara hvað sem er. Ok, já, bara fíll að keyra bíl, ok, gerum það. Og svo stimpluðum við þetta inn og svo sýndum við fólki, finnst þér þetta ekki klikka? Já. Eitthvað sem í dag væri bara ósæmileg hegðun, bara að vera að obsessa svona mikið. Já, og öllum bara svolítið drulla þegar þeir eru búin að sjá þetta. Það var rosa mikið novelty þarna á þessu. Af því þetta, sko, þetta var ótrúlegt að fara frá hugmynd yfir í raunveruleika á nokkrum sekúndum. Þú veist, eitthvað sem hefði þá þurft listamann eða einhvern ótrúlega hæfileikaríkan einstakling til þess að koma hugmyndinni inn í raunveruleikan og það hefði alltaf tekið svo langan tíma. Já. En þarna var þetta gerast á bara innan við mínútu. Einmitt. Og manni fannst þetta virkilega flottar myndir. Já, allavega miðað við það að það var ekkert annað í boði og flott miðað við það sem ég hefði getað gert af því að maður kannski var að bera þetta þá saman við svona ef ég ætti að teikna keyrandi bíla þá hefði það ekkert verið sérstaklega flott mynd en þannig að þetta var ákveðið upgrade og ákveðið novelty en síðan þá hefur tæknin orðin mun betri. Ég man svo eftir Dali að svona mitt næsta moment þar sem að mér fannst tæknin svolítið svona mind-blowing, var Midjourney. Já, Midjourney opnaði svolítið á möguleikana að búa til myndir sem voru ekki með þetta teiknimynda gervigreindar yfirbragð sem að Dali bauð upp á. Já. Man gat svona í fyrst skipti búið til mynd sem að leit út fyrir að vera bara raunveruleg ljósmynd. Já, og það sem að mér fannst einkenna Midjourney oft var að þetta voru oft svona ótrúlega flottar myndir. Það er að segja að það var ákveðin stíll og það var svona ekki þetta svona AI slop vibe sem að margar gervigreindarmyndir svona gefa manni þar sem að þetta er svona, það er eitthvað skrítið við það, þetta er einhvern veginn offullkomið eða svona fyrirsjáanlegt, það er oft eitthvað svona sepia-tónn jafnvel yfir myndunum sem þú færð og þú skynja bara eitthvað svona fake við það. Já. En Midjourney gerði þetta á mjög samfærandi hátt, þannig að manni fannst þetta að vera bara svona eins og svona digital art sem maður hefði séð annars staðar á netinu. Já, sem þetta var, ég meina Midjourney myndir voru svona upp úr 2024 bara mjög raunverulegar og erfitt að bera kennslu á að þetta voru gervigreindarmyndir. Og þegar við höfum á námskeiðinu svona í lokin tekið þetta saman og svona til þess að reyna að sýna fólki hversu hröð þróun hefur verið og þá hættum við yfirleitt mitt 2024 með þetta sýnidæmi að því eftir það þá er þetta bara orðið eins og ljósmyndir. Þá ertu ekki að sjá rosalega mikla framfarir nema kannski í einhverjum svona hlutum sem þú þarft að skoða rosalega vandlega til þess að spotta einhvern mun. Já, sem er einmitt eitthvað sem við ætlum að koma aðeins inn á eftir. Hvernig spottum við þetta? Hver er leiðin eða er leið? Já, og svo en samhliða Midjourney og á þessum tíma þá kom Dali 3 út inn í ChatGPT og það var frekar cool en ég man að þegar við vorum að kenna fólki að nota þetta, þá var sá kafli í rauninni meira og minna bara að tellja upp alla takmarkanir Dali, af því að það var svo margt sem fólk vildi gera og þeim datt strax í hug að gera, en voru mjög fljóta að uppgöta að það gat það ekki. Algjörlega. Þetta eru svona fyrir þá sem kannski hafa verið lengi í þessu, þetta eru klukkurnar, rauðvínsglösin sem voru alltaf bara fullkomlega fyllt þó maður bað stútfullt rauðvínsglas. Já. Klukkur sem sýndi alltaf 10 mínútur yfir 2, 10 mínútur yfir 10 eða 10 mínútur í 2. Já. Alltaf eiginlega klukkan var alltaf það sama. Já. Fólk reyndi mikið að búa til myndir af sjálfu sér, setja inn mynd af sér eða lýsa sér og fekk hræðilega upplifun. Já, og ég man að við notuðum oft ákveðna svona viðlíkingu að tala að þetta var önnur gervigreind heldur en sú sem að þú varst að tala við. Því að fólk átti svolítið erfitt með að skilja þetta og sú gervigreind í rauninni gat ekki séð. Sú gervigreind tók ekki myndir í inntak, ekki nema að þú varst að nota eitthvað sérstakt tól til þess að breyta, en það var eitthvað sem að fólki fannst svolítið vonbrigði og svo var annað þegar þau fengu mynd út úr því og þau vildu breyta henni og gera eitthvað örlítið öðruvísi, getur ekki bara getur ekki tekið í burtu klukkuna, að þá jafnvel var sett stærri klukka inn á myndina því að það byrjaði að fókusa á þetta orð frekar heldur en að skilja það og breytti öllu öðru, líka því sem að notandinn vildi ekki breyta. Þetta var frústrerandi. Búið til dökkhærða mann, svo fær maður mann með skegg, hann er ekki með skegg, kom síðar á skegg. Já, einmitt. Hún skildi ekki þessi neikvæðu orð. Og því oftar sem þú sagðir að bara ekki hafa skegg, skeggið á ekki að vera inn á myndinni, að þá var bara skeggið alltaf meira og meiri fókus myndarinnar.
En svo kom Mars uppfærslan á ChatGPT. Mars á þessu ári. Bara á þessu ári, einmitt. Þetta allt bara svona svolítið í gangi núna, Akkurat. Þessi þróun. Og þá var upgrade á ChatGPT heilmikið. Þá var svolítið hvað segir maður, þetta bil á milli líkansins sem þú talaði við og þess sem bjó til myndarinnar, það minnkaði. Allt í einu var þetta meira og minna sama líkanið að skilja og yfirfæra skilningin rosalega vel inn á myndina. Algjörlega. Bara það er mikill skilningur til staðar og það er eitt af því sem við ætlum að tala með gæði tólana. Það er hversu vel skilur hvað við erum að biðja um. Já. Það getur munað alveg rosalega miklu. Algjörlega. Af því að þetta getur verið ótrúlega flott mynd sem bara tengist ekkert því sem þú baðst um. Já. Sem er ekki heldur svona ákjósanlegt fyrir svona tól. Einmitt. Mér finnst fyndið að hugsa til þess hvað okkur fannst þetta klikkað flott í Mars á þessu ári. Já. Og hvað sem þetta var. Algjörlega, og við höfum alveg rétt á því að missa okkur yfir því. Já. En í dag þá finnst mér þetta frekar lélegt. Já, miðað við það sem er komið síðan. Og það er eiginlega síðan þarna í Mars að þá var ekkert að frétta. ChatGPT var að mínum mati ennþá bara með þeim betri sem var í boði. Sérstaklega, þú veist, ef þú varst bara að tala um þær sem voru byggðar inn í eins og þessi spjallmenni, það voru kannski einhverja aðeins betri lausnir sem þú keyptir sérstaklega. Ég var ekki nógu góður að fylgjast með Midjourney til dæmis núna seinasta árið af því að manni fannst þetta bara hreinlega nóg fyrir flest sem maður vildi gera og við höfum verið að nota þetta í að myndskreita glærur og til þess að í rauninni leysa hinn á þessi praktísku verkefni. Já. En svo man ég að fyrir ekkert svo lengi síðan þegar við ætlum fyrst að taka hana þátt þá var fyrst komin svona smá orðrómur nýtt og betra líkan sem að hét þá þessu svona eiginlega, hvað kallar maður það, codename Nano Banana. Dulnefni. Já, af því að þeir vildi ekki segja frá hverjum þetta var strax, þeir vildi ekki tilkynna þetta þannig að þeir kölluðu þetta Nano Banana og það voru margir farnir að segja að þetta væri líklega Google. Já. Ég er með smá sögun á bakvið Nano Banana nafnið og hún er hlægilega einföld og dæmi gerð fyrir svona hugbúnaða geiran þannig að ef einhver í húnum þá tengi ég mikið við þetta. En líkanið heitir sem sagt Gemini Image og hét þá sem sagt Gemini 2.5 Flash Image í rauninni. Já. En þau, eins og þú segir, vildi ekki alveg gefa það út strax, heldur vildi prófa það fyrst og gáða það svona út undir dulnefni. Já, inn á LM Arena. Já, það sem að maður getur borið saman mismunandi gervigreindir. Já, fekk álit almennings í rauninni á hvor líkanið bjóð til betri mynd. Já, en það var sem sagt svona vörustjóri eða product manager hjá Google sem var komin með þetta líkan í hendurnar og átti að fara að gefa það út á LM Arena og þessi vörustjóri heitir Nina. Og klukkan var 2:30 nótt hjá Nínu þegar hún fær líkanið í hendurnar og á að fara að gefa það út á LM Arena og á þessum tíma var þessi brainrot heilafúi með ítölsku dulnefnunum bara út allt. Já, eins og Bombardini, Gusulini. Já, Cappuccina, Ballerina. Já, ef það er einhverju foreldrar að hlusta það er nú örugglega heyrt börnin ykkar nefna þetta. Já. Og þessi Nína, vörustjóri, sem átti að fara að gefa þetta út, hún þurfti að fylla inn nafn og hún mátti ekki setja þarna inn Google, Gemini 2.5 Pro, eða 2.5 Flash, segi ég. Þannig að hún hendir inn Nano Banana og ítir bara send. Og svo bara verður þetta svo vinsælt á LM Arena að þetta nafn festist við líkanið. Og í dag að maður opnar Gemini, að þá nefnaðu þetta líkan bara Nano Banana og það eru bananamerki út allt þegar maður er að nota þetta líkan, sko. Þetta er rosalegt. Líka að því að þetta gerir umræðina svo skrítna þegar þú veist að reyna að samfæra fólk bara, já, gervigreind, þetta er þetta alvarlega viðfangsefni og þú veist, það er þessu ótrúlega öflugt tól eins og Nano Banana Pro. Já. Þau halda þú sért að bara gera grína þeim. Já, þetta er smá kínverska, en þetta nafn er í rauninni bara dregið úr engu. Já. Og fjölmiðlar voru að velta því fyrir sér á sínum tíma, er þetta eitthvað svona codename, nano þýðir meiri smáatriði, banana þýðir meiri kreatífni og eitthvað. Já. Það er bara ekki þannig, þetta var bara algjörlega... Bara þreyttur hugbúnaðarverkfræðingur að uppfæra eitthvað að nota til. Já, sem er núna bara all the fuss í gervigrindinni. Oh my god. Þetta var smá bara backstory á hvaðan nafnið kemur og það er einmitt, við ætlum svona svolítið að enda þáttinn á því að tala eins um Nano Banana Pro, þetta eða Gemini 3.0 Pro Image Generation líkanið sem er svo sem ekkert heldur rosalega þjált. En
En þetta bara state of the art, þetta það besta sem í dag og ég hlakka svolítið til að tala hversu impressive þetta á eftir. Ekki spurning. En látum okkur sjá. Við ætlum einmitt aðeins að snerta á þessu viðfangsefni samt fyrst, varðandi hvernig maður þekkir gervigreindamyndir frá raunverulegum myndum og að því að við vorum að tala hvernig þetta byrjaði þarna á DALL-E, að á þeim tíma þá var þetta ekki issue. Þú hafðir engar áhyggjur að því að þú sendir einhverju mynd að einhver myndi halda hún væri raunveruleg, af því að það var hrikalega augljóst að þetta var ekki ljósmynd eða eitthvað á borð við það. Ekki spurning, það var bara hvernig þekkti maður myndina, maður sá það bara. Það var, ef þú varst búin að sjá 3 gervigreindamyndir, þá vissur bara hvernig maður á að þekka gervigreindamynd. Já, og í besta falli þá var þetta eins og eitthvað skrítinn tölvuleikur. Þetta var allavega aldrei raunveruleg mynd. Nei. Já, eins og þú segir, besta falli teiknuð af einhverjum eða eitthvað svoleiðis. Einmitt. Reynda samt heyrði maður alveg á þessum tíma hafi líka alveg einhverjir verið að falla fyrir þessu. Kannski einhverjir sjónskertir eða fólk sem var ekki að leita að því að búast við því að sjá einhverju vitleysu. Akkurát. En ef maður svona rýndi í myndirnar þá var þetta ekki eitthvað issue. En svo fór það fljótlega að breytast og ég man að eitt af þessum gömlu svona giveaways þar sem og þetta var svona Þetta eiginlega festist það mikið sem eins konar regla að fólk enn þann dag í dag að leita að þessu og það að telja hversu margir puttar á höndunum. Já. Af því að það reyndist gervigreindinni svolítið erfitt og það ekki ástæðulausu. Mér svolítið áhvert að pæla í það því að í rauninni líkanið að vinna með litla búta af myndinni og sér í rauninni bara nágreini ákveðna pixla þegar það uppfæra á og þegar þú ert að horfa á hluta af hendi og þú sér það er putti sikur megin við staðinn þegar þú ert að horfa á og þá veistu að það eiga að koma þarna en þú veist ekki endilega hvenær það hættir af því þú sérð ekki alla hendina og þess vegna áttu þeirra til að halda áfram að bæta bara við fleiri og fleiri puttum og þá varstu stundum með 8 eða 12 putta í bara einni hendi eða þú varst mjög óheppinn. Já, og sömuleiðis að ef þú sagðir færri putta að þá gætur þú lenda með annarkvort fleiri putta ef þú varst að nota DALL-E sem skildi þig ekki. Eða færri en 5, að þú varst alltaf komið 3 putta, sko. Já, og þetta var og þetta var í góðan tíma, svona nokkuð svona áreiðanlega leið til þess að sjá þetta. Þegar þú sást eitthvað gervigreinda fólk á netinu, einhverja catfisha eða með einhverja gervimannesku, að þá taldir þetta bara eða einmitt, það var líka ákveðið giveaway ef þeir voru að passa að hendur væri ekki inn á myndinni. En svo hefur þetta orðið erfiðara og erfiðara. Já. Í dag ekki ánægilegt til að putta. Nei, ég veit ekki hvenær ég sá seinast gervigreinda hendi með fleiri en 5 putta. Ég sá það hjá Microsoft líkarinu sem var að koma út. Já, sem kannski ekki state of the art. Langt í frá, það bara ekki eins og þess virði að tala um það, sko. Nei, og einmitt, það sama eiginlega gildir mállíkanið sem þeir gáfu út fyrir ekkert alltaf lengur síðan. Það svona, þeir að vera með og þeir svona aðeins að reyna að þróa sitt eigið en þeir ekki beint með í kapphlaupinu. Alls ekki. En já, í dag þetta orðið bara frekar flókið og þú þarft góða þekkingu á viðfangsefninu ef þú vilt komast að einhverju eða fatta að þetta sé gervigreindamynd, sko. Já, það var einmitt dæmi sem við sáum bara báðir núna fyrir stuttu á netinu. Það var einhver að tala um mjög samfærandi mynd. Já. Þar sem að þetta virtust vera 3 þekktir leikarar standandi á hvað sem á setti, þar sem að í bakgrunni var green screen og það voru myndavélar og ljós út um allt og það var ekkert dead giveaway, það var ekkert eitthvað svona sem að sagði mér strax að því að þeir litu mjög eðlilega út og alveg eins út á leikararnir og það var engin hlutur á myndinni sem að lúkkaði obviously rangur en samt gat þessi aðili sem að var að gera þetta myndband bent á einhverja 7 ólíka hluti sem hefðu hver og einn geta verið giveaway ef þú varst sérfræðingur eða hafðir einhverja mjög sértæka þekkingu þarna eins og fyrsta sem að var hæð leikarana. Einmitt. Þarna þarftu bara að vera annarkvort risa aðdáandi eða vinna í Hollywood. Einmitt. Og það var að hæðaröðin var ekki rétt. Svo sem var hæstur var ekki endilega hæstur á myndinni. En þetta ekki eitthvað sem maður sér á myndinni. Þetta eitthvað sem þú þarft að vita. Já. Og svo voru einhver önnur tæknilega atriði. Það var eitthvað varðandi myndavélina. Að þetta var einhver áhugamaður myndavélar og hann sá að þetta átti að vera einhver ákveðin þekkt myndavél sem mikið notað í svona geira. En hún hafði ekki ákveðin merki þess að vera svo myndavél. Litlir hlutir eins og bara að ein skrúfa sem hér, hún var einhvers staðar annars staðar. Já, og jafnvel einhver stykki lúkkaði beglað. Já. Og þetta var bara svona eitthvað sem ég hefði ekki einu sinni vitað, þó
þó að ég hef verið að rýna lengi í myndavélinni, ég hef ekki séð neitt að henni, af því ég veit ekki hvernig hún á að líta út. Einmitt, þetta bara, það var ekkert við þetta sem hefði getað gefið mér til kynna að þetta væri búið til að gera. Og hann sagði einmitt, og mér fannst það svolítið sniðugt hjá honum, að hann sagði, þú veist, að það eru ólíkir sérfræðingar sem hefði fundið ólíka hluti að myndinni. Hann sagði að kannski hefði einhver sem er sérfræðingur í því að smíða þök séð eitthvað mjög skrítið við þakið sem var í bakgrunnum og einhver sem vinnur við lýsingu á svona settum, hann hefði séð að þetta var bara skrítið og overkill setup fyrir aðstæðurnar sem þið voru í. Og að ef þú horfðir á monitorinn á myndavélinni að þá passaði það ekki við áttina sem myndavélin var að beina á myndinni. Þetta var rosalega svona sérstakir hlutir en samt fullt af vísbendingum enn þann dag í dag, þó þetta sé svona raunverulegt að þetta sé gert að gervigreind en einmitt, þú fattar ekki fyrir nú ert virkilega að leita og ég ætla að tala um þetta fyrir sjálf á mig þegar ég er á netinu og ég er að skrolla í gegnum samfélagsmiðla eða skoða einhverju hluti. Þegar ég sé myndir, þá tek ég þeim stundum, og ég ætti kannski ekki að gera það, svona at face value. Ég er ekki að gefa mér að það sé verið að reyna að plata mig, sérstaklega ef þetta er sett í svona svolítið saklausan búning, bara eitthvað, hei sjáu þið, það er hérna mynd frá þessu setti. Þá er ég ekki alltaf í þessu skeptíska gír. En maður þyrfti kannski að byrja að vera það meira, því að í þannig tilfellum, þá hefði ég bara skrollað frekar fljótlega framhjá þessu og svolítið bara samþykkt þetta. Já, við erum eiginlega komin á þann stað að þú getur ekki 100% treyst neinu og þú verður að treysta þig út frá sourcinu sem þetta kemur frá. Ef þetta er fjölskyldumeðlimur, þá er mjög auðvelt að treysta þessu af því að það væri ólíklegt að hann væri að reyna að plata þig. En þegar maður sér einhverja bara ástralska fréttasíðu, post einhverju, sem maður hefur ekki hugmynd hvaðan kemur, að þá þarf maður bara að taka þig með fyrirvara. Já, og svo náttúrulega, og við kannski svona nefnum það inn á milli þó að það sé ekki endilega fókusin í dag, en þarna gervigreind sem er náttúrulega að gera myndbönd, hún hefur oft verið aðeins á eftir. Það er að segja að myndböndin er ekki alveg samfærandi, af því að myndböndin er náttúrulega bara röð af myndum. Bara erfiðar að halda. Já, og hver rammi þarf að vera samfærandi einn og sér. En það er líka komið að þennan stað. Og það var atvik daginn, þar sem að voru milljónir sem á netinu sem sögðu bara að þau væri pínu sjokki þegar þau uppgötvuðu eftir á. Þau voru búin að sjá myndband, samþykktu þetta sem bara skemmtilegt og fyndið myndband og svo heyrðu þau degi eftir eða nokkrum dögum seinna bara að þetta hafi verið gervigreind og þá föttuðu þau bara oh shit, við erum komin yfir þetta mark. Og það voru þessar kanínur á trampolíninu. Það sem þetta leit út fyrir að vera öryggismyndavél að beint að trampolíni og kanínur þar hoppandi á trampolínu. Það var rosalega samfærandi og þetta er eitt trikk sem að ég hef séð svolítið marga gera núna nýlega að það er að þeir taka, til þess að gera myndina meira samfærandi að þá í rauninni láta þeir það líta út fyrir þetta hafa verið léleg myndavél. Að því að svona nætur sín á öryggiseftirlits svona myndavélum er ekki endilega skýrustu myndirnar og þá ertu ekki að leita smáatriðum og svo hef ég líka séð þetta með svona dyrabjöllu myndavélar, svona ringkamera og þá er verið að gera rosalega samfærandi myndbönd þar sem að jafnvel þekkt fólk er að labba inn á ramman og segja eitthvað skrítið og þú hefur ekki verið að gagnrýna þetta því að hljóðið er yfirleitt svona frekar óskýrt og myndin frekar óskýr. Þannig að það er svolítið falið þetta bak við léleg gæði. Þetta er ótrúlega sniðugt hjá þeim sem er að reyna að blekkja. Af því að eitt sem er ennþá galli hjá þessum myndbandalíkunum er myndavél á hreyfingu. Að þegar að myndavélin er að hreyfast og viðfangsefnið er að hreyfast, þá verða gæðin og hreyfingarnar ónáttúrulegri. En ef við búum til aðstæður eins og öryggismyndavél, þar sem myndavélin hreyfist almennt ekki neitt, þá er búið að taka það vandamál út úr sögunni. Og það er svona eitt sem að ég leitast eftir í dag þegar ég er að skrolla og þetta verður nú örugglega úrelt eftir 2 mánuði þegar eitthvað nýtt líkan kemur út. Nano Banana Pro 3 Ultra. En eitt sem ég leitast eftir þegar ég sé myndbönd er myndavélin á hreyfingu. Ég sá til dæmis myndband á ketti að rúlla sér niður stiga en hún var tekin upp á eins og leit út fyrir að vera iPhone myndavél nema það var ekki einasta mikrohreyfing á myndavélinni allan tíma. Nei, og það er mjög ólíklegt að einhver hefur verið að setja upp þrífót af stiganum nema hann sé að fara að hrinda kettinum niður stigan. En í þessu tilfelli var þetta bara köttur að viljandi rúlla niður stigan þannig að það var ekkert sem gaf til kynna að þetta var eitthvað annað heldur en AI. Svo sá ég reyndar, það var einhver vinur á Facebook sem var að deila
AI myndbandi. Ekki var þetta gott talent myndbandi. Nei, þetta voru dýr að dýfa sér ofan í sundlaug og þetta var ansi samfærandi svona ef þú gefur það að þetta sé eitthvað sem gæti gerst. En þá vorum við að sjá, þú veist, kött taka heljarstökk fram að þessu og svo fullt af öðrum dýrum, tígrisdýr og alls konar. Ég sá þetta myndband og ég hugsaði mitt sko ekki samfærandi. Það er mjög ólíklegt að dýr myndu gera þetta. Já, einmitt. Sérstaklega ólíklegt að mörg dýr myndu gera þetta í röð. Já, á sama stökkbrettinu. Já, þetta er bara, vissir ekki að það eru ólympíuleikar hérna í dýfingum hjá ýmsum spendýrum. Þetta væri svolítið sérhæft. Ég sá einmitt gamla frænku líka deila, ég hélt að vera að fara að nefna hérna Got Talent myndbandið þegar hann mætir svona 3 ára barn í America's Got Talent og breytir sér í sebrahest. Og fólk það deilur og svo bara, þetta er ótrúlega, vá, ég vissi ekki að þetta væri hægt. Einstaklega hæfileikaríkur strákur sem gætt breytt sér í bara raunverulegasta sebrahest nokkuð tímann sko. Og þá fer maður svona pæla í, er þetta frændfólk mitt raunverulega manneskjur eða er þetta bottar að deila þessu? Erum við komin í dauða internetsins þar sem allir eru vélmenni sko. Já, líka fólk sem þú þekkir. Já. Nei, en hérna bara til þess að nefna nokkur atriði sem að nýtast í dag, en eins og ég segi, verða kannski úreld eftir bara stuttan tíma, sko. Já. Að þá er svona eitthvað sem að ég leitast eftir, sérstaklega í myndböndum, og það er auðveldar að sjá þetta í myndböndum eins og þú nefnir heldur en í myndum. Já. En það er myndavél sem er ekki á hreyfingu. Það er eitt svona giveaway, það er mjög sjaldan sem að fólk er með þrífót á samfélagsmiðla myndböndum. Og hérna myndavélin er það svona aðeins á hreyfingu alltaf. Annað sem ég horfa á eru tennurnar á fólki og þetta er nefnilega að hérna, flest þessir myndbandalíkana nota fyrri ramma sem sagt, svona grunn fyrir næsta ramma. En þegar fólk er að tala þá er það sífellt að opna og loka munninum. Sem að þýðir að tennur í hvert skipti í hvert skipti sem að opna munnin þá ertu komið nýja tennur. Ég sá að það var eitthvað búinn að taka svona deep dive greiningu á Mr. Beast. Varst þú búinn að segja þetta? Ég sá þetta líka. Þar sem að það var í rauninni bara í sama myndbandi þá sýndi hann að Mr. Beast var hérna með 7 ólíkar svona tennur eða það er að segja að í einu tilfelli að lukka er alveg skenna hvítar og beinar og fullkomnar og öðru skipti að voru svona aðeins raunverulegri en eins og hann hefði aldrei látið fara í tannréttingar og svo oft eitthvað þar á milli og eins og allt í einu var hann líka komið frekjuskarð og þá fór maður einmitt að pæla bara hvernig þetta er editað og það hlýtur að vera einhver gerfugreind þarna baki eða einhver bara editor sem er ekki að vanda sig alveg. Mr. Beast er mjög framúrstefnulegur í sínum aðferðum og hérna, ég er mikill aðdáandi að því hvernig hann keyrir YouTube fyrirtæki sitt. Hann er alltaf með sko, fyrirtæki í kringum YouTube efni sitt sem er verðmetið hærra heldur en bara flest stórfyrirtæki á Íslandi sko. En hérna hann er mjög framúrstefnulegur þegar kemur að því notkun og tækni. Ég leitaði eftir því. Hann hefur aldrei gefið út opinberlega eftir því sem ég fann að hann sé að nota gervigreind en hann hefur oft sagt að hann sé að nota tækni og hérna, aðferðir sem að engin annar að nota. Já. Svo var eitt sem kom fyrir ekkert svo lengi síðan þar sem hann ætlaði að fara að gefa út gervigreindarlaust, varstu búinn að segja þetta? Þar sem hann eða einhver sem hann var að vinna með ætlaði að fara að gefa út gervigreindarlaust til þess að búa til thumbnails fyrir myndbönd. Þetta, fyrir þá sem ekki vita, er bara svaka listform út af fyrir sig að gera thumbnails á YouTube sem að lætur fólk vilja smella. Og það er út af þessari formúlu sem að Mr. Beast hefur svona þróað gegnum árin af því að hann hefur verið bara obsessive með svona thumbnails sem við sjáum ótrúlega mikið af myndböndum af jafnvel bara vísindamönnum sem eru að reyna á athygli þar sem að þau eru svona með opinn munnin eins og þessi geggja hissa og það stendur á thumbnailinu bara eitthvað giant news eða bara eitthvað svona svaka clickbait bæði þá í titlinum og annað clickbait í rauninni á myndinni og hann er búinn að svona svolítið hvað sem fullkomna þessa list og hann ætlaði að taka í rauninni reynslu sína og sérþekkingu á þessu sviði og í rauninni selja það eða bjóða upp á þessa AI þjónustu sem myndi generata thumbnails fyrir þig en hann fekk svo mikið af resistance frá netinu þá fólk var svo mikið á móti þessu að hann endaði með að hætta við. Hann er greinilega ekki alveg hættu við af því að hérna, síðasta myndbandið hans sem kom út var með sko nokkur hundruð mismunandi thumbnail fyrstu klukkutímana. Vá. En það er einmitt málið sko, ég held að hann hef ekki sagt að hann myndi ekki vera að nota þetta eða gera þetta,
en hann gaf ekki út þessa lausn. Akkurát. Og svo einmitt sko, og þetta er eitthvað sem ég veit ekki hvort við ætlum að taka strax eða hvort við klárum aðeins þessu umræði, en þá það einmitt, fólk var svona á móti þessu út af því að þau vissu að það væri svolítið mikið af listafólki að vinna við að búa til þessi thumbnails, grafískir hönnuðir jafnvel að bara sérhæfa sig í gerða svona thumbnails og þau voru að hugsa að þetta að fara að taka atvinnið tækifæri af rosalega mörgum listamönnum sem annars væru commissionaðir hérna fyrir þessu verkefni og fólk svolítið á móti þessu og það er rosalega einmitt, þarna sem að fólki verður svona heitt í hamsi í umræðinni í tengingu við listafólk en áður við förum yfir það. Já, ég spenntur fyrir þeirri umræðu. Já, ég líka, en ég held nefnilega að við séum ekkert endilega alveg sammála það, en það var hluti af Google tilkynningunni núna fyrir stuttu með Nano Banana Pro var tækni sem að þeir eru í rauninni búin að baka inn í þetta tól til þess að gera fólki kleift að spyrja í rauninni Gemini þessi mynd gerð að gervigreind. Geturðu sagt mér aðeins frá þessu? Við nefndum þetta aðeins í seinasta þetta en ég hafði ekki kynnt mér þetta alveg nægilega vel. Einmitt. Já, þessi tækni heitir SynthID og ný tækni sem kemur frá Google og fyrst þegar ég sá þessa tækni þá hugsaði ég, nei, þetta komið út núna vegna þess að ein spurning sem við fáum mjög mikið á námskeiðunum okkar sem er mjög eðlileg er hægt að spyrja gervigreindina hvort hún hafi búið til einhvern texta. Einmitt. Eða mynd eða eitthvað svoleiðis, þetta spyrja gervigreindina, þetta texti frá þér? Og þetta eitthvað sem ég hef heyrt kennara gera, taka kannski ritgerð eða eitthvað og segja bjóst þú til þessa ritgerð? Einmitt. Og þó svo að það séu oft ummerki gervigreindarnotkun, ýmis orð sem að gervigreindin notar almennt meira heldur en fólk eða hérna, þessi löngu bandstrygg, hvað heitir það á íslensku? MDS á ensku en Já, ég man ekki hvað þetta heitir á íslensku. Nei. En hérna þessi löngu bandstrygg er eitthvað sem var og merki gervigreindarnotkun. Af því að þetta er ekki á lyklaborðinu og kemur ekki nema, þú sért viljandi að reyna að nota þetta. Já, sem er sjaldgæft hjá fólki, en þó einhverjir. Já, en reyndar, ég held að eins og í Microsoft Word og þá ef þú gerir bandstrygg og heldur svo setningu áfram þá breytir það oft í MDS. Já, þannig að eins og ég segi, það voru svona ummerki en það er aldrei hægt að segja fyrir víst fyrr en núna þegar SynthID er komið og þetta á bara við hluti sem eru búin til af Google-lausnum. Þannig að þú getur sagt hvort þetta sé búið til af Gemini eða Nano Banana. En er það bæði texti og myndefni? Nefnilega. Ok, hvernig embeddaru í textanum á þess að gera það augljóst? Ja, bara mjög góð spurning og eitthvað sem ég velti mikið fyrir mér. Ég ætla kannski að byrja á aðeins myndunum af því að það er auðveldara fyrir fólk að skilja. En í myndunum er búið að byggja inn eitthvað svona vassmerki eða watermark sem er algjörlega falið. Að því leyti að þetta er bakað inn í pixlana sjálfa á hátt sem er ekki sýnilegur. Okay. En þú getur fundið þetta með því að taka mynd út frá Gemini eða Nano Banana og gera hana svarthvíta og hækka svo saturationið alveg í max að þá kemur ákveðið svona skáleitrað mynstur í ljós sem er eins og svona fingrafar myndarinnar að hún hafi verið búin til með gervigreind. Ok, þannig þetta er spurning mjög lítil variations að því að til dæmis, ég séð eitthvað, eða heyrt allavega samskonar, að því að ef þú tekur mynd af bláum himni, þá eru ekki allir pixlarnir eins og litin, þó við sjáum ekki endilega munin. Akkurat. Og þú getur þarna látið að muna það litlu milli svona samlíkjandi pixla að það eru auka upplýsingar þar sem við erum engan veginn meðvituð Einmitt. Þetta er hérna eins og með kjólinn, gullna og hvíta eða svarta og bláa. Já. Að þú gast farið inn í pixlana og skoða hver raunverulegi liturinn var. Hann var eiginlega bara grár á öllum pixlunum. En þegar maður sá þetta í samanburði við aðra liti í kring. Og það kosti einu svona color theory og hvernig við upplifum litina. En þetta SynthID vassmerki á myndum er auðveldara að skilja vegna þess að við getum séð það myndrænt. Þannig að það myndast þessi svona skálitruð form þegar við raunverulega rýnum í myndina. Og þetta veldur því að það er ekki hægt að losna við þetta með því til þess að kroppa myndina. Já, af því þetta er allstaðar á myndinni. Þetta er allstaðar, heilt yfir alla myndina. En gætirðu, flippað henni eða blurrað hana eða gert eitthvað? Algjörlega, þú getur gert bætt við noise, jafnvel, auka noise? Þú getur gert ýmislegt til þess að viljandi losna við þetta, en það mun alltaf hafa áhrif á
sem sagt, í dag allavega hefur það alltaf áhrif á samt líka upprunalega myndina. Þannig að ef þú blurrar hana þá færðu til dæmis upprunalegri mynd í hérna verri gæðum. Já, þú fórnar þá kannski einhverju pínu þarna. Já, ég efast ekki um það að það komi tól eftir 2 vikur. Já, sem heitir anti-synthæti. Já, sem getur bara losað ykkur við þetta bara á þess að hafa nein önnur sýnileg áhrif á myndina. Já. Það er alltaf, en þá þarftu mjög einbeittan brotavilja. Já, einmitt. En það sem ég hef smá áhyggjur af var allavega varðandi myndirnar og þegar við einmitt förum að reyna að útskýra þetta, því það er smá núans þarna sem að gæti farið fram hjá fólki, því að það sem að margir muni heyra þegar við segjum þetta er að nú getur þú spurt gervigreindina hvort þetta sé gert að gervigreind. En við erum í rauninni bara að segja að þú getur spurt Gemini hvort að myndir gerðar með Nano Banana Pro hafa verið gerðar af gervigreind. Ef að þú spyrir aðra gervigreind að þessu, þá er ekki víst að hún sé hönnuð til þess að detekta þetta. Nei. Og ef þetta er búið til að hún er gervigreind, þá er ekki víst að hún muni skilja eftir þessu ummerki. Einmitt. Þannig að þetta er svona svolítið bara svona eins og Apple að þekkja Apple-tæki og svona, og það er lokað inn í ekosysteminu og ekki sama sem merki að því þú getur deilt einhverju með einhverjum að þá getur þú deilt með einhverjum sem er í Android. Akkurat. Það er bara hárrétt og hérna, þetta er ekki komið inn í neinar aðra gervigreindarlausnir ennþá. Google segir að þau séu algjörlega opin fyrir því. Að deila þessu með Midjourney og ChatGPT og svoleiðis, þannig að fleiri getur farið að nota þetta. En það er samt vandamáli er að það eru ótrúlega margir sem ekki setja þetta inn í lausnirnar sínar. Algjörlega og annað vandamáli er að það verður auðvelt að taka þetta út eftir smá stund. Að fólk mun sjá hvernig þetta er gert og geta tekið það tilbaka. Einmitt. Þetta er eitthvað sem er bætt við á lokastigi myndsköpunarinnar. Þannig að inni á nettjónum Google er verið fyrst að búa til mynd án synthæti og svo er því bætt við á ysta lagið. Þannig að þetta er eitthvað sem er þá hægt að taka af ysta laginu. En þá vil ég vita hvernig þetta virkar heila með texta. Einmitt. Það er aðeins meira loðið í útskýringum hvernig þetta virkar með texta en það hefur eitthvað með sem sagt, hvernig transformerinn sem er að búa til textan er að velja orð og hérna Gemini transformerinn tekur mjög litlar svona ákvarðanir sem að forgangsraða ákveðnum orðum fram yfir önnur án þess að hafa nein áhrif á textan sem að skilja eftir sig þetta ummerki. Ég get ímyndað mér kerfi sem að virkar á svipaðan hátt og svona data svona error correction á í hörðundiskum þar sem að segjum einmitt að því við vitum að þegar mállíkun er að spá fyrir orð, að þá er ákveðin líkur á hverju orði. Ef þú myndir til dæmis útiloka annarkvært orð, þá ertu ennþá með nokkuð eðlilega líkindadreifingu. Þannig að þú tekur alltaf til skiptis orð sem var í oddatölu og svo sléttatölu, oddatölu, sléttatölu, að þá ættirðu með því að keyra textan aftur í gegn að geta pikkað upp svona sæta röðina á þessu og segja, ok, hérna skiptist þetta á 100 sinnum í röð, það er ólíklegt til þess að hafa gerst í raun og veru, en þú getur náttúrulega leyst þetta bara með því að skipta út stökum orðum fyrir samheiti og eitthvað svoleiðis. Eða sagt við aðra gerðugreind til ég umorða þetta fyrir mig. Algjörlega. Og hérna með textana það er í rauninni engin leið til þess að vera alveg viss að þetta sé sem sagt ekki gervugreind. Af því að þú getur eins og þú segir alltaf rennt þessu inn í aðra gervugreind og losna við þetta. Þú getur umorðað textan sjálfur, getur notað þetta eins og þegar námsmenn skrifa upp eftir Wikipedia. Þarft ekki að copy-pasta og þá ertu alveg laus við. Þú getur gert enskan texta og þýtt hann yfir á íslensku. Þannig þetta er í rauninni bara að stoppa þá sem eru engan veginn meðvitaðir þetta og mjög latir að því leyti að þeir eru ekki einu svona að reyna að breyta neitt. Sem að kannski er fyrir til dæmis sjálfvirka gerð af greinum á netinu. Því að nú var ég að heyra að það er eitthvað rúmur helmingur af greinum sem eru settar á netinu sem eru núna gerðar allavega hluta til með gervugreind. Þú getur ekki eins auðveldlega að spýta út 1000 greinum á þess að fá manneskju til þess að gera eitthvað á þess að það sé augljóst að detekta það. Ég var að fá hugmynd. Ég var að gera úttekt á íslensku fjölmiðlunum. Það væri áhugavert. Af því að Gemini 3 er best í íslensku. Þá er mjög líklegt að íslensku fjölmiðlunir séu komnir þangað. Já, kannski einhverja skoðanagreinar þar sem það er ekki endilega einhverju fagmenn að skrifa. Það væri reyndar áhugavert. Eða blogg hjá einhverjum. Já, eða bara fréttamiðlar sem eru fagmenn að skrifa því að ég hef margoft rekist á mjög skýr ummerki að það hefur verið notuð gervugreind þar. Eins og tilbúin íslensk orð sem hafa aldrei verið notuð áður. En bara gott að Google sé komið með eitthvað frumkvæði í að búa til leiðir til þess að
greina gervigreindamyndir, en höfum það bara algjörlega á hreinu og ég ætla að koma með smá spá núna að það verður aldrei nokkuð tíman til leið til þess að vera alveg 100% viss að þetta hafi ekki verið búið til að gervigreind. Af því að ef að eitthvað fyrirtæki býr til leið, þá er alltaf einhver klár forritari eða hugbúnaðarsnillingur sem að setur upp leið til að taka það út. Já. Það er ágætis spá og sem að vera erfitt að tjekka hvort hún rætist af því að þú getur sagt, já, nei, það er örugglega alveg á leiðinni, tæknin sem að mun taka þetta út. Já. Nei, en já, ég get samt alveg keypt það. Mér finnst þetta er alltaf svona arms race og þú veist, það er þannig séð mun auðveldara að breyta einhverju á hátt sem að við upplifum ekki heldur en að gera það einhvern veginn svona á þannig að gervigreindin ég veit ekki hvernig ég ætla að segja þetta kemur aðstæðanlega út en það virkar eins og þessi auðveldara að feika og komast upp með það heldur en að detekta. Þetta er svona asymmetrist samband þarna. Einmitt. Og ég heldur bara sama hvað lás gervigreindafyrirtæki búið til og þá er alltaf einhver sem getur búið til verkfæri til að opna hann sko. Já. Það er bara ekki spurning. Eigum við að færa okkur yfir í heitustu umræðuna eða? Listamennina. Já, gerum það. Og það er einmitt það er eitthvað sem að við höfum tekið þetta spjall áður, kannski ekki tekið það alla leið, en við vorum ekki sammála á þeim tíma og ég velti fyrir mig hvort að við séum með eitthvað búin að breyta skoðunum okkar síðan þá. Vilt þú kannski segja í stuttu hvað hvað þetta samtal okkar snýrist? Já, það er bara hvað áhrif hefur þetta á listamenn og listafólk. Er þetta að fara að gera þau öll atvinnulaus og þau þurfa að fara bara út í iðnað eða getur fólk haldið áfram að vera listafólk og svoleiðis. Og ég er þeirrar skoðunar að þetta hafi ekki neikvæð áhrif á listafólk. Nei. Það er auðvitað sko í fyrsta lagi erfitt að alhæfa heila stétta þennan hátt. En sko það eru margir þættir í þessu og til dæmis eitt sem að ég sé mjög skýrt sem er svona kannski að vissan átt sorglegt en skiljanlegt að öðru leyti. Það er ákveðnir hæfileikar sem tekur fólk mörg ár að mastera. Það er hvort sem það er að læra að spila á hljóðfæri eða læra að mála með ákveðinni tækni eða að mastera ljós á málningu með slíkum hætti að það er bara ótrúlega raunverulegt. Og slíkir hæfileikar finnst mér að missa svolítið virðið sitt með því að gera auðveldar fyrir hvert sem er að skapa eitthvað sem hefur samskonar áhrif. Það er að segja að gera hyperrealistic mynd af einhverju sem er óraunverulegt var áður einhver sem bara örfáir gátu gert. Þú þurfti það annarkvort að vera rosalega góður í að gera þetta í tölvu með einhverju Photoshop eða þú þurftir að mála þetta eða gera þetta með einhverjum hætti á eitthvað fysiskt format þannig að þú fengir myndina sem þú vildir. Og núna getur eiginlega hver sem er búið til ótrúlega raunverulega mynd af einhver sem er ekki til og þetta er svona dæmi eina þröngagerð af svona list sem er mun auðveldar fyrir hvern sem er að gera og það er kannski fyrir þessa aðila þá þróuðu þeir þessa aðferð kannski bara í mörg ár og hefðu þá ákveðna sérstöðu eða gátu mögulega selt listina sína út frá því hvað hann var einstök og hvað það voru fáir sem gátu gert það sem þau gerðu. En í dag þá er kannski erfitt að réttlæta það að borga kannski 20-100.000 króna fyrir list sem er kannski ekki það mikið flottari fyrir þeim sem eru að kaupa hana heldur en það sem að sá aðili getur fengið basically frítt frá svona gervigreind. Þannig að það er svona, þetta breytir svolítið svona stöðu þeirra sem hafa lagt rosalega mikla vinnu í að rækta ákveðna hæfileika. Já. En það sama hefur gerst auðvitað í gegnum tíðina með ótrúlega marga aðra hluti. Já. Þú veist, já. Mér finnst svona, einmitt, þú ert þarna að segja í rauninni ekki satt að þetta sé að rýra verðmiðan á list. Já, ákveðinni gerða list á það. Og fyrir mér þá er þetta svona eins og að hugsa einhvern sem er búinn að æfa á fiðlu í 30 ár og segja svo bara, heyrðu, nú er bara búið að rýra verðmiðan á þessum hæfileika því að hver sem er getur kveikt á fiðlutónlist á Spotify. Sem að ég myndi alveg segja að væri að einhverju leyti satt af því að
þú veist, áður en Spotify og áður en kannski svona digital tónlist var til, það sem upptökur af efni voru til, það held ég að það hafi verið mun sjaldgæfara fyrir fólk að geta heyrt ótrúlega hæfileikaríkan listamann flytja efni sitt. Það er alveg hárrétt að það hafa mun fleiri heyrt örugglega sinfóníutónlist heldur en ef það væri ekki til internet eða leiðir til þess að spila svoleiðis tónlist án þess að heyra hana í persónu og ég þekki það nú ekki alveg en mig grunar að sinfóníuleikarar hafi verið meira atvinnuöryggi árið 1600 og 1800 heldur en að þeir gera í dag að vera einhver sagnfræðingur. Og kannski annað svipadæmi væri eins og að segja myndhöggvari sem þú veist lærir að gera styttur úr stein og þetta er hæfileiki sem að tekur mörg ár að mastera og verða bara fáránlega góður í þessu og í dag þá ertu komið CNC-vélar sem að gætu tekið bara sama stein og skorið út mynd sem er töluvert nákvæmari heldur en myndhöggvari hefði nokkuð tíma getið gert. Og ég hugsa að þú veist, ef þú værir einn af mjög mörgum mögulegum viðskiptavinum sem að vilja kaupa sér styttu og þú værir að horfa á verðmiðan af þessu sem er gert af einhverju verksmiðju sem að gerir þetta sko akkúrat eins og þú vilt hafa það og bara perfect every time, þú fær bara akkúrat replika ef þú vilt hafa 2 alveg eins styttur sikkur megin við innganginn eða eitthvað álíka versus að borga kannski 50 sinnum meira til þess að fá ekki alveg eins góð útgáfa sem gert af manneskju. Í einhverjum tilfellum að þá mun það bitna á myndhöggvaranum en svo eru vissulega aðrir sem munu segja ég vil kaupa í rauninni réttinn til þess að segja að þetta hafi verið gert af manneskju og það er svona ákveðin lúxus, ákveðin premium þarna, svona álega með Rolex úr sem að eru verið meira en hráefnin sem eru í þeim. Já, ég er ekki að segja sko að þetta bitna ekki á því hvernig eins og myndhöggvari vinnur og svona en ég hef engar áhyggjur á þessum myndhöggvara. Nei. Segi ég þessi maður sem að hef keypt það sem að mörgum myndi finnast dýr verk en mér finnst bara heiður að geta keypt af góðum vinum mínum Pétri Geir sem að lágmynda listamaður sem notar einmitt CNC-vél til þess að framkalla sína list. Þannig að hann í toppmálum út frá CNC-vélinni væri í örugglega jafngóðum málum ef það væri ekki til CNC-vél enda er hann bara fáránlega hæfileikaríkur en það sem ég að kaupa frá honum sýnin hans, smekkurinn hans og hæfileikinn hans til þess að geta sett saman þessi mögnuðu verk og bara hann minn uppáhalds listamaður í dag. Ég held að verði lengi alveg í rauninni hlutverk fyrir fólk sem að nota þessa nýju tækni til þess að afkasta meiru og gera það betur jafnvel heldur en hefði getað gert áður. En mér finnst þess að sé líka ákveðin sorg hjá mörgum listamönnum yfir því að hafa til einhver svona stóran hluta af lífinu sínu til þess að læra að gera eitthvað sem að núna mun auðveldara að gera. Það svona svolítið sóaður tími að einhverju leyti en þetta þróuðu þau með sér miklu meira heldur en bara getuna til að búa þetta til. Þau þróuðu með sér smekk og skoðun og stúderuðu það sem aðri gerðu og hafa þannig innsýn sem enginn annar hefur en sjá kannski aðra sem geta fengið eitthvað cheap imitation af þessum listaverkum fyrir klink og hafa þess vegna ekki áhuga á því að borga eins mikið fyrir það og það svona þetta ég skil sorgina og neikvæðina hjá mörgu listafólki sem upplifir þetta sem takandi af þeim eitthvað sem að var ákveðin sérstæða sem að ekki hver sem gat gert. Já, ég skil þessa tilfinningu og ég tengi sterklega við þessa tilfinningu sem einhver sem með ástríðu fyrir forritun sem að sú atvinnugrein sem að breytast sem hraðast. Ég hef ekki bara ástríðu fyrir því að skapa lausnir heldur að raunverulega forrita. Bara ég get tínt mér inn í kóða og elska búin til. Og ég romantísera alveg oft tíman þar sem að ég var bara að dúlla mér í að skrifa og optimæsa einhvern kóða en sem að ég get í dag gert á 5 sekúndum með því að fá ChatGPT til að græja það. Þannig að ég skil þessa tilfinningu, ég skil þessa svona fortíðarþrá og romantíseringu á harkinu sem fór í þetta og finnast það kannski ósanngjarnt að núna getur fólk byrjað aðeins framar heldur en þú varst heldur en þegar þú byrjaðir sko. En mér finnst þetta svo eðlileg þróun
og hérna... Og ég skil líka þá sín, sko. Og það sem kemur inn í þetta nefnilega líka er eins og þegar þú tekur forritara sem dæmi. Maður spyr sig, þú veist, eru færri forritunarstörf eða minna fyrir forritara að gera? Akkurat. Það er ekkert endilega raunin og þar erum við að snerta á þessu fyrirbæri sem ég held við höfum nefnt áður sem heitir Jevons Paradox. Og dæmið sem er alltaf tekið fyrir til að lýsa því er að ef þú gerir bíla svona hagkvæmari eða hagnýtari þannig að þeir nota minna eldsneyti, þá myndir þú búast við eftirspurn eftir eldsneyti minnki en rauninni svo hún eykst af því að núna hefur fólk frekar efni á því að fara í þessar ferðir og fer fleiri ferðir og þá spyr maður sig mitt hvort það sama getur gerst með listafólk eða forritara þar sem að áður hefur þurft að ráða 10 manna forritunarteymi til þess að láta hlutina gerast en í dag að þá geturðu fengið einn forritara og þú allt í einu hefur efni á því að hafa forritara miðað við virði sem hann skapar og þá jafnvel opnast ný tækifæri. Já, getur fengið einn forritara sem þú borgar jafnvel 5 sinnum meira. Já, en þá þarf maður að spyrja sig, þú veist, eru forritunarstörf takmörkuð auðlind og þörf á forritun takmörkuð auðlind og í því tilfelli held ég nei. En í einhverjum tilfellum get ég alveg séð fyrir mér í ákveðnu framleiðslu iðnaði þar sem að ef allt í einu er tvöfaldað afköst á einhverjum verksmiðjum að þá eru kannski ekki nógu margir sem að hafa áhuga á því að kaupa hann hlut og verðið var kannski ekki skorðan þar á undan, veist, þá er flóknari dýnamík og ég spyr mig sama með listafólk, það er að segja að ef þú getur búið til fleiri málverk eða fleiri listaverk sem þú getur selt þá ódýrara, muni þá ekki fleiri hafa efnað því að kaupa listina? Ekki spurning. Og vera til í að borga mannesku sem hefur smekkinn og gerir flottari AI-list heldur en þau getur gert og veit hvernig listin á að vera. Algjörlega. Og hérna, þetta er bara, ég ætla ekki að alhæfa fyrir alla listamannastjættina, en ég þekki marga listamenn sem að elska að mála, elska að búa til verk, en þeirra aðal uppistaða fjárhagslega eru prentverk. Já. Og það er ekki orginallinn sem þau eyddum miklum tíma í að gera, heldur prentverkin þar sem við eyddum miklum tíma í orginallinn og prenta svo 50 eða 100 eintök. Og ég meina öll þessi textaverk sem eru að koma út jólin, sko, þessi listamenn eru að mala gull á geggjuðum verkjum sem ég hef keypt, sko, en þetta er flott prent af texta sem að maður tengi við og ég er ekki að kaupa þetta eins og ég hef keypt Bubba-verk. Ég keypti ekki Bubba-verk af því að ég hefði ekki getað prentað hann texta sjálfur. Ég keypti ekki Bubba-verk af því að ég mér langaði svo mikið í bara hvítt blað upp á vegg með einhver einni línu og setningu. Heldur hefur þessi texti gildi fyrir mér og fá hann frá Bubba sjálfum sem er að framleiða þetta skipti mig máli og þess vegna var ég tilbúin í verðmiðan sem fylgdi því, sko. En þá spyr maður sig mitt, sko, og kannski sorgin og þetta svona leiðilega sem ég ímynda mér í þessu er að, sko, listamaðurinn sem er tilbúin að tileinka sér gervigreind, hann á eftir að hafa mjög gaman að þessu, af því að hann er að bara framleiða á fullu og hefur aldrei verið eins skapandi upplifur hann sig, en eru allir myndhöggurar tilbúinir að fara að vinna við CNC-vélar? Þarf ekki að vera. Nei, og þá er kannski ákveðin sorg fyrir þá að þetta listform sem að þeir elskuðu og gátu unni við sé að deyja fyrir eitthvað sem að þeir upplöfu ekki eins mikla ánægju af því að gera. Já. Þá verða þeir að selja sig út fyrir að vera handgert höggverk og hækka verðmiðan í staðinn af því það er sem sagt svona novelty sem fylgir því að vera með handgert höggverk. Einmitt. Og svona það mun í rauninni bara koma í ljós hvort að allir þeir sem að vilja gera hlutin á gamla háttinn muni hafa nóg að gera seljandi þetta sem eitthvað lúxus og maður spyr sig ef að helmingurinn af fólki vill áfram nota gömlu aðferðina er það þá nú uník ef að það eru svona margir ennþá að vilja gera þetta á gamla háttinn það er kannski ekki alveg eins augljóst. Já, ég allavega er þeirra skoðunar að ég hef ekki samúð með þeim sem að eru að syrgja gömlu leiðina. Nei, ég finn til með þeim að vissu leyti. Já, því ég skil svolítið sýnina og ég skil missinn en á sama tíma að þá eru ný tækifæri. Eina sem að er stöðugt við nútíma heiminn er að hann er alltaf að breytast og þannig að sumir finna meira fyrir því en aðrir en listamenn þurfa þarna svolítið að horfast í augu við nýjan raunveruleika og einhverju munu njóta þess og aðrir kannski ekki. Já, ég bara einmitt trúi því þetta sumir mun njóta og aðrir ekki svo bara hvað finnst manni það, sko. Svo það er annað viðfangsefni sem fólk er
ekki sem sagt, fólk almennt ekki ánægt með. Það að segja sem tengist á vissan hátt misnotkun á gervigreind og þetta getur verið alveg frekar alvarlegt dæmi, þetta getur verið glæpur og þetta getur verið og Jesús sem sé ekki ótrúlega margar jákvæðar hliðar af þessu, þó svo að, jú, kannski fyrir kvikmyndagerð og svoleiðis gæti þetta gert framleiðslu hagkvæmari í einhverjum tilfellum, en þetta eru deepfakes sem að í rauninni bara í svona í stuttumáli þú veist, gerð á þá myndum eða myndefni, myndböndum þá, sem lítur alveg eins út og alvöru manneskja. Já, og ég meina þetta strax farið að afvegaleiða umræðina mikið vegna þess að þetta komið inn í hausinn á fólki, bara deepfakes eru alvöru sem betur fyrir fólk meðvitað það. En þetta þýðir að margir meðvitað það. Margir, já. En svo var líka einmitt dæmi aðeins nær okkur, það sem að Halla Tómasar var að einmitt tala að það hefði verið gert svona einhvers konar krypto-auglýsingu með henni, þar sem að hún hafa verið að segja fólki að kaupa þessa rafmynd. Já, það kom upp í algoritma minn. Já, ég fekk þetta ekki sjálfur en ég sá þetta í fréttunum. Ég myndi falla fyrir hverju sem Já, en þarna einmitt var hún alls ekki ánægð, mjög skiljanlega, að það sé verið að nota andlitið hennar, röddina hennar og orðspori hennar til þess að reyna að selja eitthvað skam. Já. Og pjúra svindl. Og gallinn að þegar það orðið svona rosalega auðvelt að búa til eitthvað svona fake og þeir geta hent út 1000 myndböndum þar sem eitthvað svona fake til staðar og þeir bara hafa mismunandi manneski hvert einasta skipti, það töluvert erfiðara að finna þetta, sanna þessi fake og taka þetta niður heldur en að búa þetta til. Já, þau gætu tekið alla þingmenn og varaþingmenn Íslands og búið til eitt nýtt myndband með hverjum og einum, sko. Já, og gert bara nýtt myndband á, sko, líka klukkutíma frestið. Þú ert bara compute og þú ert bara að stilla upp skriptunni og það myndi bara internetið drukna í svona myndböndum. Algjörlega. Þetta er hægt í dag og Halla mitt kallaði eftir því í kjölfarið á sínu myndbandi að þetta er eitthvað til skoðunar bara á Alþingi. Já. Og maður sko spyr sig hvað svona rétt í stöðuna, því ég held að, ég meina, maður spyr sig, hefði þetta ekki verið ólöglegt undir einhverjum lögum sem gilda núna ærumeiðingar eða bara svona að deila efni sem er rangt fólk? Ég er ekki lögfræðingur en ég bara held að væri pottþétt hægt að finna vinkil á þessu þar sem bara þetta væri í sjálfu sér ólöglegt. En það er kannski meiri þörf á því að skilgreina þetta betur í lagaumhverfi. Hugsanlega. Ég veit að Danmörk er búin að vera að pæli því að gefa fólki sem sagt rétt á eigin útliti. Já, rétt á eigin útliti og rödd, rétt á eigin persónu í rauninni. Já. Þannig að þú getur bara á auðveldan hátt kært fyrir misnotkun á þinni persónu. Hvað ef að tvífariðin er ekstra út að gera myndbönd? Já. Það notandi í rauninni útliti þitt. Hvað ef að alla hefði átt tvífara sem á líka rétt á sínu útliti og sá tvífarið bara að taka upp krypto og þarna. Það þarf væntanlega að skilgreina það og tala nú ekki þegar við erum komin í nafnabreytingar. Já. T.H. Jóhannesson og þetta sko. Já. Er það verið að nota persónu einhvers til þess að afvegaleiða og svoleiðis. En já, það er ýmislegt sem svona þarf að taka fyrir núna. Já, en já, þetta er sko, ég hef verið spurður hvort að maður getur búið til svona myndir, svona fake myndir og myndbönd af alvöru fólki í eins og ChatGPT. Já. Og mér langaði bara að nefna það að mikið af þessum þjónustum, sérstaklega þessum vinsælu hjá stóru svona viðurkenndu tæknirisum með svo má kalla, eru með eitthvað sem stoppar þig af. Já. Það er að segja ef þú til dæmis reynir að nota Sora til þess að búa til myndband af einhverjum öðrum, þá leyfir það þér ekki að gera það. Þú getur í appinu svona svolítið auðkennt sjálfa búið til svona staðfestingu að þú eigir þetta andlit sem þú ert með og þá getur þú nota sjálfa þig í myndbandi og þú getur gefið öðrum inn á þessu miðli leyfi til þess að gera myndband með þínu andliti. En ef ég setja inn mynd af einhverjum öðrum og segi gerðu myndband úr þessu, þá stoppar það mig af. Og þetta er svona, þetta er gott af því að þetta er það mainstream tækni sem flestir sennilega munu vera að nota. Já. En gallinn að það er alltaf eitthvað svona black market eða open source dæmi sem er ekki með þessum takmörkunum. Já, hver sem getur tekið opin líkön sem eru mjög algeng á netinu og eru hugsuð til þess að það sé hægt að bæta ofan á þau, framkoma fleiri rannsóknir og fleyta tæknina áfram. Já. En hver sem getur tekið þetta flotta framtak þeirra rannsóknarfólk sem bjóð þetta til og misnota það. En svo eru líka vinsælar opnar þjónustur
sem eru ekki með hömlur. Já, svo það. Og hérna, Eins og Grok. Já, Grok er náttúrulega, ég man að þegar það kom út svona Image Generation þarna í Grok í fyrsta skipti með litla sem engar hömlur, að þá var verið að reyna að sýna einmitt hversu galið þetta var og þá var Mickey Mouse, sem er náttúrulega höfundarrétt að vara efni, látin halda á vélbyssu og skjóta fólk sem er ofbeldi og eitthvað sem hinn hefði sennilega stoppað. Og þarna einmitt var þetta bara svona dæmi að brjóta, þú veist, það sem hefði verið 4 brot í annarri þjónustu. Keppni að brjóta eins mörga skilmála innan þjónustan og hægt er. Já, og maður hefur séð alvarleg dæmi frá Grok eins og það var notað bara í grunnskóla hérna á Íslandi daginn, þar sem að það var sýnt, búið til myndband af kennara að lemja nemanda. Já. Þetta eru oft alvarleg brot. Þessi deepfakes er ekki alltaf bara eitthvað svona saklaust. Ég veit að einhverju vildu búa til myndi bara fyrir einhverju svona bæjarhátíð og bara svona í flippi og jafnvel bara með samþykki allra og allt í góða. Algjörlega. En svo á móti eru tilfelli það sem að einhver bara án samþykkis er að búa til bara efni sem að þyrfti að taka mjög alvara ef þetta væri satt. Já. Og þetta er í einhverjum tilfellum bara krakkar. Sem að fá þarna aðgang að tóli sem að bara... Sem finnst það voða sniðugt. Sem finnst mjög sniðugt að búa til eitthvað sem þeim finnst ógeðslega fyndið. En hérna átta sig ekkert endilega á alvarleika málsins, sko. Að þú getur sett í rauninni hvert sem er í hvaða aðstæði sem er, sko. Þetta bara getur verið mjög hættulegt í rauninni. Já. Er einhver svona millileið á þessu? ChatGPT hefur verið að ræða það að hérna ef þú getur staðfest með skilríkjum eða öðrum leiðum að þú sért orðin 18 að þá megirðu fá frekari þá eru minni takmarkanir. En mér finnst það nú svo sem ekki réttlæta það að þú getur búið til hvaða myndband af hverjum sem er, sko. Nei, maður veit einhverja yfir 18 sem að myndi líka ekki gera skynsamlega hluti. Einmitt. Þannig að er hægt að finna einhverja millileið í þessu? Sko, eitt sem er pínu sniðugt sem ég finnst, sem Sam Altman meðal annars hefur að taka þátt í með WorldCoin og þessu dæmi sem hann hefur þróað og er svona kannski mætti líkja svolítið við rafræn skilríki, nema þar er hægt, hugmyndin er svo að til þess að vita hverju við getum treyst og hverju ekki, að þá ætti öllu efni sem er sett á netinu að fylgja einhver auðkenning. Þannig að ímyndið ykkur að áðurinni postið á Facebook að þá notið rafræn skilríki og þá getur hver sem er staðfest að þessi manneskja sé raunverulega bak við hennar texta eða bak við hennar prófíl og allt sem kemur þaðan sé þar af leiðandi frá þeim einstaklingi. Og ef þú sér nafn einhvers og mynd einhvers og það er ekki þessi staðfesting að þá þarftu að taka því með fyrirvara. Og Sam Altman er búinn að stilla upp einhverjum svona básum hér og þar allan heiminn þar sem þú getur komið og látið skanna augu þín sem á að vera svona svolítið fingrafar hvers og eins einstaklings. Látið skanna augu þín, búa til svona auðkenni fyrir sjálfa þig og þar með festa þetta auðkenni á efni sem þú postar á netinu. Þetta er svona ákveðin langtíma hugmynd af því að hann, Sam Altman náttúrulega er meðvitaðri heldur en margir aðrir að við förum að treysta því sem við sjáum á netinu minna og minna og ég gæti alveg sé fyrir mér að finnast það þarna ákjósanlegra að vera á samfélagsmiðlum og öðrum bara stöðum á netinu með kannski kveikt á stillinga sem ég vil að það feli allt sem er ekki búið að sanna að sé manneskja raunverulega bak við það. Og það eru komnir sko samfélagsmiðla svona startup þar sem að það má ekki posta neinu efni nema það sé fingrafar á bak við það, nema þú sért manneskja. Svona anti-botta samfélagsmiðlar, sko. Og það sem er svo sem á vissanátt sniðut með þetta WorldCoin það er, þú veist, sko, þó að það sé ekki allir með í þessu, að þá getur þannig aukið kannski svona áreiðanleika efnisins sem að þú ert með og með að vera í þessu millibils ástandi þar sem að það er ekki endilega þessi krafa að allir geri þetta, af því að þá, þú veist, það er held ég ekkert djók að ætla að skanna augun á 8 miljard íbúðum jarðar til þess að auðkenna alltaf, en svo ofan á það náttúrulega kemur þessi privacy vinkill sem er að gefa þeim gefa einhverju svona aðgang að þínum svona lífkennum, einhverju fingrafari þínu. Einhverju einkafyrirtæki bara einhvers staðar, En ég hugsa nú, ég þyrfti að kynna mér það. Það gæti verið þetta að þeir séu með eitthvað system þar sem að þetta er dulkóðað á svona slíkan hátt að þeir eru ekkert endilega með afrit af mynd af augunæginu, heldur væri þetta gert með hash eða annarri aðferð þar sem að þau þurfa ekki að ágjöra þessu. Og svo er spurning bara, ættu við að leyfa fólki að eiga réttinn á því að vera nafnlaust líka? Já,
eða ættum við að krefja alla að koma alltaf undir nafni? Og kannski ákveðin svona fórn sem fylgir því að ætla að vera nafnlaus á netinu að þú náttúrulega missir kannski þá smá áreiðanleika í augum annarra. Að ef þú ert ekki til í að standa á bak við það sem þú segir, að þá kannski ætti fólk ekki að vera eins tilbúið að taka mark á því sem þú ert að segja því að þú gæti verið botti. Já. Þannig mér finnst ekkert endilega ætti að pína fólk til þess en það fylgja þessu. Það oft trade-off milli privacy og svona þess sem hentugt eða gott. Einmitt. Eigum við að færa okkur aðeins yfir í hagnýtinguna? Já. Nano Banana. Nano Banana Pro. Þetta umtala Nano Banana Pro eða eins og það heitir réttu nafni, Gemini 3 Pro Image. Já. Kannski svona bara örstutt til þess að tala á leiðinni að því viðfangsefni, að því að við erum að halda því fram að þetta sé besta gervigreindin í myndsköpun og við erum aðeins búin að snerta á því hvernig þessi líkön hafa orðið betri en hvað það sem einkennir svona bestu gervigreindana. Er það svo sem flottust, er það svo sem raunverulegust? Málega að það eru nefnilega ótrúlega margir ólíkir þættir af svona myndsköpun sem okkur finnst góðir. Og þú getur verið með raunverulegustu myndina eins og ég sagði sem líkist ekkert því sem að þú skrifaðir í textan og það ekki gott. En það einmitt það þetta að geta fyllt leiðbeiningum þannig að þú kemur ótrúlega ítarlega lýsing á mynd að það tjekki í öll boxin svo lengi sem að þetta auðvitað ekki einhverja þversagnir og svo líka einmitt að hversu flókið efnið á myndinni getur verið. Eitt sem að einkennir Nano Banana að það getur gert rosalega skýran texta af því að við vorum lengi komið ótrúlega flottar raunverulega myndir og svo ef það átt að standa eitthvað texti og þá var þetta bara eins og eitthvað rugl. Manni leið eins og maður væri pínu lesblindur þegar maður var að reyna að lesa af þessum gömlu myndum. Þannig að þú veist, skýrleiki af texta og svoleiðis efni annað vinkill, svo eru gæði í getu til þess að breyta efninu án þess að breyta öllu öðru, að þetta sé meira eins og Photoshop heldur en eitthvað annað og það eru ótrúlega margir svona ólíkir þættir en við skulum einmitt ræða hvernig Nano Banana Pro og við þurftum að finna eitthvað betra nafn á þetta. Hvernig myndi bara Nano Banana? Já, þannig að hvernig það betra heldur en önnur líkön. Já, og eitt sem kannski fínt að komið fram að líkön geta verið góð í einum af þessum þætti en ekkert sérlega góð í einhverjum öðrum. Já. Þannig að þú getur búið til líkan sem alveg óbáslega gott í að vera kreatíft og skilja hvað þú ert að meina en ekki sérlega gott í að halda í upprunalega myndir eða breyta myndum. Já. Og svo mér finnst nefnilega líka eitt annað sem að margir svona kunni ekki alveg nóg mikið að meta að raunverulegt ekki það sama raunverulegt að því leyti að eitt sem að hefur gert AI myndir sem eru orðnar raunverulegar svolítið augljóslega raunverulega að þær eru of professional. Það að segja að það fullkomlega blurraður bakgrunnur og litirnir eru eins og þeir hafi verið editaðir. En svo þegar maður sér AI myndir sem lítur út eins og þær hafi verið tekin á iPhone með engu editing, þá það eitthvað svona annar level af því að finnast þetta raunverulegt. Af því þetta eiginlega raunverulegra af því að pínu lélegt. Það sem að gervigreindin farin að gera of góðar myndir. Þannig og Nano Banana einmitt finnst mér vera orðið sérstaklega gott í svona iPhone myndum eða svona raunverulegum feikmyndum. Já, en það sem að Nano Banana hefur fram yfir önnur líkön til þessa að mínum mati svona fyrst og fremst þessi hæfileiki til þess að breyta eða byggja á öðrum myndum. Okay. Þetta ein algengasta kvörtinu sem við fáum á námskeiðinu sem að fólk setur inn mynd af sér og segir gerðu mig ljóshærða eða gefðu mér tattoo eða settu mig á tunglið og þau líti ekki lengur út eins og þau sjálf segja þau. Fyrir okkur, við horfum á þau og okkur finnst það mjög líkt viðkomandi að því við þekkjum þeim minna en við erum rosalega næm fyrir okkar eigin andlits svona eiginleikum. Algjörlega. En þessir aðilar eru ósáttir og segja af hverju breytið það þessu, ég baði ekki að breyta þið og svo segja þau ekki breyta andlitinu mínu og það virkar ekki. Þetta að því að ChatGPT býr til nýja mynd í hvert einasta skipti og það reynir, það svona eins og með fyrirmynd að það reynir að hafa hana eins en það að mála þetta upp á tóman striga. Í staðinn fyrir einmitt að ef við hugsum okkur þú sért að mála, í staðinn fyrir að mála yfir myndina að þá verið að segja málaði nýja mynd og gera hana eins líka hinni myndinu og getur og það alltaf eitthvað sem myndi breytast í þennan tilfellum. Hún endursköpuð frá grunni. Það sem að Nano Banana gerir öðruvísi að það notar upphaflegu myndina sem ákveðin grunn að nýju myndinni
sem birtist af og til og hérna, ég ætla ekki að fara í of mikla dítila með þetta. Nei, en þetta er þessi diffusion aðgerð. Okay. Það sem að við byrjum með bara noise, við byrjum bara með eitthvað random mynstur og gervigreindin hefur verið sérþjálfuð í því að smátt og smátt breyta þessu random mynstri yfir í raunverulega mynd eða góða mynd. Að denoisa á hátt sem að raunverulega mynd myndi svona líta út eins og. Einmitt. Og það hafa ekki komið sem sagt nýjar upplýsingar Nano Banana hvað nákvæmu aðferðir eru notaðar en það eru sem sagt, gamla ritgerðir frá Google og hérna DeepMind teyminu sem að gefa okkur mjög sterkar vísbendingar. Okay. Og það er einhvers konar masking í gangi þarna og fyrir þá sem ekki þekkja það þá er það í rauninni bara að klippa út það svæði sem þú vilt halda. Já, þú veist að merkja í rauninni inn á myndina eingöngu breyta því sem er hér innan. Já. Okay. Og það er einhvers konar samt editing sem á sér stað fyrir það. Þannig að það getur verið búið að færa myndina og svo maska eða hérna breytinni og svo maska þannig að þetta er í rauninni annað layer af gervigreind og svo er þessi mask ekki alltaf til staðar þannig að hann kemur eftir þörf. Já, hann kemur á ákveðnum stigum af denoisinu en ekki öllum þeirra. Þannig að það fær svona það er búið að greinilega finna þarna einhvern millipunkt. Það er að blanda saman þannig að mörkin á milli séu kannski ekki of. Já, það er búið að finna eitthvað svona eitthvað fullkomið stig af hérna samhengi og frelsi til þess að breyta. Þannig að það getur breytt til dæmis lýsingu og breytt smáatriðum eða skikkingu og andlit eða eitthvað svoleiðis en samt haldið andlitinu mjög raunverulegu. Já, snert ekki pixlana sem áttu ekki að verða fyrir breytingar. Já. Sko, ég hef samt líka séð, og það er öðruvísi að gera breytingu, þannig erum við að tala svona Photoshop-like breytingu. Já. Ég hef samt líka séð rosalega góða myndir þar sem að, þú veist, í rauninni andlitið er allt í einu séð frá öðru sjónarhorni. Og þá þarftu greinilega að búa til myndina frá grunni en það er samt rosalega líkt viðkomandi ekki kannski alveg eins fullkomlega líkt en það er líka gott í svona breytingum það sem að það er raunverulega að búa til myndina frá grunni og ég sé dæmi þess að það er settar inn kannski 10 myndir af einum eða fleiri einstaklingum og svo er þeim puslað saman inn á nýju myndina og ótrúlega samfærandi hátt. Ekki spurning og þarna komum við inn á að ég er best fann, ég rannsakaði þetta alveg slatta og þarna komum við bara inn á góða þjálfun að það er búið að sérstaklega þjálfa líkanið í að halda smáatriðum eins og það hefur við fengið í rauninni verðlaun út frá því þannig að þetta er ekki bara geggjuð aðferðafræði sem er að virka vel heldur líka bara ótrúlega hágæða líkan sko. En eitt sem að svona kemur mörgum á óvart sérstaklega þeim sem er svona djúpir í þessum bransa varðandi Nano Banana er þessi geta til þess að skilja leiðbeiningarnar ógeðslega vel og við fáum þarna út bara nákvæmlega það sem við vorum að biðja í flestum tilfellum. Og það einkennist af tækni þar sem að þau byrja með það sem að kallast Transformer-based Text Encoder. Já, það sem að þau reyni að taka lýsinguna hérna og varpa því yfir í þetta vegurrúm sem að skilningsrúm. Þetta tungumál sem gervigreindin hugsar á í rauninni, þannig að hún fær inntakið ekki sem texta, heldur hún fær inntakið sem nú þegar búið að breyta í vegra, sem er bara hennar móðurmál og málið sem er í gangi í hausnum hennar. Og þá förum við yfir í, það er ekki fyrir þá sem við förum yfir í þessi diffusion model sem eru að denoisa myndina. Og þetta er alveg ný tækni, allavega í svona fremstu state of the art lausnum sko. Því að hinar hafa verið að taka inn textan hreinan og beinan og breyta honum í mynd. Áhugavert. Og þetta, en ég meina, eru þeir að gefa samkeppnisaðilum þarna uppskrift af því að búa til einhverja vöru sem að þarna er sambærileg? Já, ég meina þau eru að deila þarna mikilvægum upplýsingum með samkeppninni og hver ætli lógingin sé í því að sýna samkeppnisaðilunum hvernig þú þróaðir nýja tækni? Einmitt, það er góð spurning og hérna þetta er klárlega eitthvað sem að ég þurfti smá að púsla saman úr ýmsum heimildum og hérna fylla smá inn í eyður út frá öllu sem ég fann og eins og ég segi með hérna sérstaklega þetta diffusion model, hvernig það maskar og svoleiðis er byggt á gömlum ritgerðum frá DeepMind þegar þetta var meira svona kenning frekar heldur en eitthvað sem var komið í svona góða praxís. En Google er líka bara þekkt núna, við ræddum aðeins það í síðasta þætti, fyrir að gefa bara of mikið upp stundum. Já, eins og þeir gáfu upp transformer arkitekturinn sem að ChatGPT notaði svo til þess að keppa við það. Já,
Þannig að þetta alveg on brand fyrir Google, sko. Já, og svo sem eitthvað sem maður sér svolítið í gervigreinda samfélaginu að ég hef heyrt dæmi þar sem vísindamenn, sérfræðingar, hafa hafnað í rauninni atvinnutilboði út af því að þeir máttu ekki hafa skilyrðið að þeir myndu birta efnið sitt opinberlega. Einmitt. Og þá var það bara, þeir eru tilbúin að segja nei við milljónum dollara af því að þeir máttu ekki deila efninu sem þeir myndu vera að vinna í. Þetta bara dæmi prinsip fólk. Já, eða sko, þú getur líka nefnilega litið þannig að sko, orðspor þitt sem vísindamaður og sérfræðingur í faginu, ef þú ert svo að fara að reyna að segja vinna annars staðar og getur ekki sýnt fram á þar sem þú ert búin að vinna í síðan, að þá náttúrulega erfiðar að selja sjálfa þig og að þú sért búin að vera að taka þátt í verðmætum verkefnum. Einmitt. Og ef þú ert mjög rannsóknar og vísindamiðuð manneskja, að þá mikill heiður fólginn því að gefa út ritgerð sem mikið lesin og mikið vitnað í. Já, ég meina, ímyndaðu að vera með nafnið þitt á Attention is all you need. Já, bara það all you need. Já, ég veit, bara all you need til þess að vera með bara örugga vinnu restina af lífinu. Aldrei aldrei að pæla í bara atvinnu aftur, sko. Bara celeb í samfélagi. Þú ert það. Já, Nano Banana notað á hagnýtan hátt. Ég er búinn að sjá mörg skemmtileg dæmi og við ætlum ekkert að fara of djúpt í þau, en ég sá til dæmis eitt dæmi í gær sem vakti mikinn áhuga hjá mér, sem var einhver sem var að nota Nano Banana til þess að búa til glærur í heild sinni. Þannig að því að Nano Banana farið að ráða við texta alveg rosalega vel. Einmitt. Og þessi einstaklingur gaf því bara ákveðin stíl, ákveðna fyrirmynd og sagði getur búið til glæru þetta viðfangsefni og þá standa þetta á henni. Og það bjó til bara glæru í þessum stíl og svo bara búið til aðra og aðra og aðra. Og það voru einhverja 4-5 glæru sem hann bjó til. Tók þær svo inn í Veo 3, sem vídeólíkanið hjá Google, og lét það búa til transitionið á milli glæra. Þannig að bara, þú veist, það var einhver, þetta var kynning gervigreind og það var einhver svona róbótaheili á fyrstu myndinni og á seinni myndinni voru einhver svona 3 dálkar sem sögðu eitthvað ákveðið og svo þegar hann ýtti farið yfir á næstu glæru, að þá opnaðist heilinn og snerist í hring og breyttist í þessa 3 dálka. Og talandi að hækka standardinn. Já, þannig að það hver einasta glæra bara animeituð sérstaklega yfir í næstu. Já, og hún var ekki eins og upphaflega gerða mannesku og breytingar var ekki heldur bara lýsingin. Já, wow. Bara lýsingin. Ég horfði á þetta og ég hugsaði hvenær erum við að fara að setja þetta inn í workflowið okkar? Já, ég ætla að segja, við þurfum bara að henda inn í dæmi hagnýtingu á myndsköpun. Já, wow. Þetta var sturlað, sko. Svo fleiri flott dæmi sem maður sé, það bara byggist að mínum að þetta mikið á þessari nákvæmni á þessum texta sem komin inn. Já. Að þú getur búið til infografík, lýsinga, skýringamyndir og svona, sem bara ekki alltaf fullkomnar, eins og við höfum rætt að þá stundum vera að benda á vitlausa staði og eitthvað svona. Já, eða kannski einhver texti, eitthvað pínu skrítinn, en pældu í samt að vera farin núna bara 4 árum frá því að texti bara algjörlega ólæs, meikar enga sens og það engin tenging milli mynda og allt þetta, yfir í að nú erum við bara svona, fontið að breytast í næstu efnisgrein og vera að pæla í einhverju svona smáatriði. Já, bara þessi að benda örlítið og mikill hægri eða eitthvað slíkt. Og þú veist, hvar verðum við eftir 4 ári viðbót? Af því að, þú veist, þá erum við einmitt komin að þessu vandamáli að þorir enginn að spá svo langt fram í tíman í gervigreind í dag. Getum það ekki. En önnur eins og mjög sniðu use cases finnst mér sem að einmitt líka augra ákveðnum störfum og svoleiðis eða skapa nýtt tækifæri að þú getur sett inn mynd af mannesku sem mynda af þér sjálfum til dæmis og svo jafnvel mynda af einhverjum fötum sem þú vilt vera að máta eða teikna fyrir líkan í hvaða stellingu þú átt að vera og þá spyr maður sig, eru módel bara að fara að selja nokkra myndir af sjálfur sér? Einmitt. Og segja að þú mátt láta mig módela hvaða föt sem eða hvaða og borga mig bara í rauninni fyrir hvert skipti sem þú notar mína líkingu í auglýsingu. Já, ég get alveg séð fyrir mig bara tekjumódel sem bara að þú borgar fyrir birtinguna. Já. Og það voru nefnilega, það voru sko 2 frægir leikarar sem voru að selja í rauninni aðganga röddinni sinni held ég til Eleven Labs daginn. Ok. Ég skal fletta þessu upp snöggast, en það var... Það greip mjög mikið athyglina mína fyrir svona, nú bara, man ég ekki nákvæmlega hvernig þetta var, en þetta er örugglega svona 7-8 ár síðan,
að það var influencer eða áhrifavaldur á Instagram sem að heiti Lil Miquela sem að var að öllu búinn til í þrívítaforriti. Þannig að það var bara teymi á bakvið Lil Miquela sem að var bara mjög hæfileikaríkir listamenn sem voru að setja hana saman í þrívítaforriti og setja hana í alls konar aðstæður. Þannig að hún var bara á rauða driglinum við hliðina á Kim Kardashian eða mætt bara inn í limmu og eitthvað svona. Wow. Og Lil Miquela fór að fá auglýsingatekjur. Fólk var farið að biðja hana að auglýsa ný heyrnartól og þá bara mótiluðu þau Lil Miquela á Met Gala með heyrnartól. Nice. Og hún var farin að fá boðskort á viðburði sem að náttúrulega mætti enginn af því að hún ekki til. En svo var hún farin að selja auglýsingar bara í ég held hún hafi komið fram í Calvin Klein auglýsingu. Það sem að bara þetta teymi á bakvið hana, bara þessi listamenn fengu greitt fyrir það að setja Lil Miquela í Calvin Klein auglýsingu. Þetta svona smá eins og að láta Harry Potter leika í auglýsingu en ekki leikaran. Nei, það að segja að þú getur búið til fictional karakter sem hefur bara verið teiknaður eða bara sem eitthvað konsept og verið með teymi á bakvið að auglýsan. En þessir tveir leikarar voru nú ekki litli leikarar. Þetta var Matthew McConaughey og Michael Caine. Hættu, það er risastórt. Þessar raddir eru náttúrulega mjög frægar. Þetta eru iconic raddir. Ég meina maður heyrir textabróf frá öðrum konur þegar maður fattar strax hver að tala. Sko. Og það er mjög áhört. Þetta var eins og náttúrulega Scarlett Johansson sagði nei við OpenAI þegar þeir spurðu hvort þeir mættu nota röddina hennar í Advanced Voice Mode. Og er þetta ekki bara góð ákvörðun hjá McConaughey og Caine? Af því að þeir eru þarna að sjá. Það fer eftir náttúrulega hvernig licensing dealer fengu. Ég myndi aldrei samþykkja eingreiðslu, ég myndi alltaf vilja fá eitthvað svona prósentu. Eitthvað prósentu, já. En þeir eru að sjá þarna fram á framtíð þar sem að hver sem gæti gert þetta frítt. Af hverju ekki bara fá borga fyrir það? Nákvæmlega. Af því að þú getur tekið hvaða rödd sem og út frá 5 sekúndna klippu. Þú getur pæratað í rauninni rödd eitthvað. En það er nefnilega svolítið áhugavert take sem ég heyrði frá Gabe Newell sem stofnaði Steam. Hann sagði að piracy væri accessibility vandamál. Það er að segja að ef þú gerir það ótrúlega erfitt fyrir fólk að fá vöru, bíómyndið eitthvað álíka, að þá gerir það miklu meira freistandi fyrir þau að stela því af því að það getur verið aðgengilegra jafnvel að pærita. Og ég man að þegar Netflix kom þá voru ótrúlega margir sem hætti að pærita því að það var svo auðvelt að borga bara eitthvað pínuverð og þurfi ekki að standa í þessu og þá spyr maður sem með þetta ef að Eleven Labs gerir það ótrúlega auðvelt fyrir þig að nota raddirnar þeirra auðveldara heldur en að stela þeim að þá jafnvel eru færri að stela þeim og þeir fá tekjurnar beint á þennan hátt. Ekki spurning, þetta er bara eins og með Pirate Bay þegar Spotify kom. Fólk var að streyma tónlist bara allan sólarhringinn og Pirate Bay traffíkin bara hrundi. Þannig að þarna er þetta kannski taktískt múf hjá þeim að frekar heldur en að hvetja alla til þess að pærita raddirnar þeirra að bara að cash in og gera það auðvelt fyrir fólk að nota raddirnar þeirra að þau kjósa það frekar en að stela því þó þau borgi fyrir það. Var það ekki David Attenborough sem tók upp einhverja marga klukkutíma af efni og mismunandi orðum úr orðabók. Hvað ætlaði að segja samt nú þegar tilmargir klukkutímar af efni eftir? Ég er að segja, nei sko bara þetta var náttúrulega fyrir tíma þessar háþróðu gervigreindar sem gæti gert á nokkrum sekúndum. Ég veit það. Og mjög impressive. Ætlunin þeirra var að taka upp hvert einasta orð. Varðveita röddina að eilífu. Varðveita hana að eilífu, þannig að maður gæti sett saman orðin. Og hann verður bara eina röddin í öllum náttúru heimildamyndum í framtíðinni af því að hún er til aðgengileg þarna. Já, en núna er þetta verkefni bara gagnslaust í rauninni. Já, settu ótrúlega mikið effort og núna hefði það ekki verið nauðsynlegt. Kunnulegt með að við svona ræða með listamennina sem settu mikið effort í að læra hæfileika og svo gerir tæknina óauðvelt. Eða fyrirtæki sem settu 20 milljóna í að þróa spjallmenni og geta núna fengið fyrir nokkra 100 áskalla í gegnum einhverja áframselda þjónustu. En svo náttúrulega ofan á modeling og að nota líkingu fólks á þennan hátt að þá er líka hægt að gera þetta með vörumerki. Við töluðum áðan við Hönnuð sem einmitt talaði að tól eins og Nano Banana Pro væri bara geggjað og var ekki á móti og þarna erum við með dæmi listamannesku sem hefur bara mikinn áhuga á þessari tækni og er að nýta hana og hann nýta hana en þú getur notað þetta fyrir prótótýpur
af hönnunni sem þú ert með, setja nýtt logo í ákveðin kontekst eða þú vilt sjá hvernig það myndi líta út á mismunandi stöðum þó þú myndir ekkert endilega gefa það svo út í slíku formi, þú myndir kannski vanda það og breyta því áður en þú gefur það út, en mér fannst áhugavert að heyra hversu jákvætt viðhorfið hans var. Algjörlega. Hann sagði mér eitthvað sem ég greip sem að við munum aldrei gefa neitt út frá okkur sem að við höfum ekki snert. Já. Þannig að þú veist, það þarf alltaf þetta loka touch eða mismikið touch í gegnum prósessinn frá listamanni. En eitt sem ég tók líka sérstaklega eftir var að hann talaði að sem hönnuður, það var gott að kunna lingóið, að kunna prompta þetta, í rauninni að þú veist hvað þú vilt. Og sem listamaður, þá ertu ekki bara búin að læra að gera hluti, þú veist hvað allt heitir. Og þannig að þú vilt kalla fram ákveðin stíl, þá ert þú með ákveðin forskot á að vita hvað það myndi heita. Já. Mér finnst það svolítið sniðugt af því að það gerir listamennina í rauninni fyrstu sérfræðingana í rauninni að nýta tæknina betur en einn annar. Algjörlega, og þetta kemur svolítið inn á það sem vorum að ræða áðan með stílinn og smekkin. Já. Og þetta bara eins og með bara innanhúsarkitekta. Maður væri alveg tilbúin að borga fyrir innanhúsarkitekt sem að maður fílar, sem eða innanhúshönnuð, sem með ákveðin stíl. Jafnvel þó að maður gæti alveg fundið alltaf þessar vörur sjálfur. Maður gæti með nógu mikilli heppni og vinnu fletti í gegnum alls konar bæklinga og svona, en svo fær maður einhvern fagmann í heimsókn og hann segir bara þetta og þetta og þetta. Ég er búinn að vinna við þetta í mörg ár og ég get séð þetta fyrir mér, skilur. Mjög áhugavert og ég hefði gaman að því að fá sérfræðing í ýmis verkefni sem ég bara hef ekki efni á í dag. En með nýrri tækni að vonandi geta þér búið upp á þjónustunni sína ódýrara og þannig að þetta myndi skapa einhver aukinn tækifæri fyrir marga. En látum við sjá, vorum við búin að covera allt svona þetta helsta eða? Já, svona allavega allt sem ég var búin að punta niður. Þetta náttúrulega risastórt og opið umræðefni, það væri örugglega hægt að gera heilan þátt deepfakes bara, sko. Klárlega. Eitt samt sem er svona gaman að kasta fram í lokin, að þau stundum nefnt svona fréttir í lokin, er að stuttu eftir að Gemini 3 kom út, að þá droppaði Anthropic Claude 4.5 Opus. Nýju mállíkani og mér langaði bara að kasta það fram að ég bjóst við því að Google myndi vera búin að vinna sín það mikið forskot að enginn væri nálægt þeim en þetta nýja líkan víst náði að toppa það í nokkrum flokkum og ég held að það hafi verið sérstaklega með tillit til forritunar þar sem að þeir hafa sérhæft sig í og það var líka eini hluturinn eina benchmarkið sem Gemini 3 var ekki búin að toppa Anthropic í en með þessu svari að þá stukku þeir aðeins aftur upp og eru svona ennþá neck and neck og þetta lætur mig svona eiginlega líka velta fyrir mér ætli OpenAI séu líka sitjandi á ykkur ef að Anthropic gátu svarað þessu en manni líður eins og að þegar þeir gáðu út 5.1 að þá væru þeir búin að droppa ef þeir væru með eitthvað merkilegra. Algjörlega. En þetta líka bara svara rosalega vel þessari spurningu á ég að vera að nota Gemini því að núna er það best eða á ég að vera með einhverja ákveðna gervigreind. Málið með þessi bestu líkön er að yfirleitt er ekki áþreifanlegur munur á þeim. Og ef þú ætlar alltaf að elta það sem er best, þá þarftu líklega að vera að skipta á svona 2-3 mánaða fresti. Já, og gallinn þarna er ef þú til dæmis væri byrjað að nota Google og ætlar að skipta í Anthropic, þá til dæmis byrjar Anthropic ekki upp á myndsköpun eða gera myndböndum. Þannig að Google einmitt núna eru ekki bara að keppa á faktist einu vígvelli. Þeir eru að keppast þarna bestu myndsköpun, besta texta, besta forritun, best af öllu. Þannig að ég myndi segja að þeirra svona svíta eða þeirra svona setta tólum er orðin ansi fjölbreytt og það er auka selling point fyrir mér. Algjörlega. Ef Anthropic væri ekki með neitt annað en besta textalíkanið fyrir forritun, það er ekki eins gagnlegt og að vera með best í eiginlega öllu öðru. Einmitt. Og mér finnst nú bara sama með bara spjöllin sem maður er búin að eiga hingað til. Þau eru fyrir mér eitthvað virði. Að geta fara aftur í tímann, þekkja viðmótið og svona. Þetta memory dæmi á eftir að vera ákveðið mót. Það er að segja að ef líkanið græðir eitthvað á því að hafa rætt við þig áður, að þá mun það halda mörgum frá því að vilja fara. Ef að þú getur ekki sagt bara við ChatGPT ertu til í að exporta fyrir mig persónuleikanum sem þú ert búin að læra út frá mér og svo importa þannig á næsta stað. En ég hef tekið eftir að þú ert komin svolítið yfir í Gemini síðastliðna viku. Ég er búin að vera að nota til þess að sjá hvert ég finni mun og mér finnst ofta á tíðum bara mjög impressive. Ég tekið eftir nokkrum hlutum sem að ég kannski var svolítið vanur því að virka á ákveðinn hátt í OpenAI.
svona eins og að mér finnst ég þurfa að segja Gemini aðeins svona meira explicitly bara leitaðu á netinu sem komið smá óvart, ég held að Google væri góðir með leitavélina að kalla hana og það er bara svona einhverju litlu hlutir en ég er ekki búinn að nota það nógu mikið til þess að svona fullyrða að þetta sé minnstur en þetta er svona nokkru hlutir sem ég tekið eftir sem er bara svona smá munur á já, þetta er svona eiginlega eins og að venjast nýjum fötum eða nýjum bíl og eitthvað, þú er smástund að koma þér fyrir í sætinu og láta svona mótast að þér og venjast á svona. Já, ég er ennþá bara í ChatGPT, ég hef náttúrulega alveg prófað Gemini en minn svona daily driver er ChatGPT og það er fyrst og fremst vegna þess að ég er nú svo ótrúlega vanu viðmótinu og fljótur að aðtapnast og svona. Viðmótin eru samt svo lík. Þau eru nauðalík sko en það er bara þessi svona að vera vanafastur og vilja halda sér í sama umhverfi, vilja geta flett í gömlum möppum og projektum og svona sem að halda mér ennþá í ChatGPT en bara já, mér langaði svona að adressa þessa spurninga því að fólk spyr mig oft er eitthvað líkan betur en eitthvað annað og ég að vera að skipta yfir og svona og yfirleitt segi ég bara talaðu við öll líkunin, þau bjóða öll upp á fría áskrift þannig að prófaðu ef þetta skiptir þér máli að gera ýmislegt, eða að spyrja það ýmislegu og fyndu hvað hentaði best af því að það er ekki eitt klárt svar við vitum út frá mælingum hver er klárastur í dag en þau eru alltaf að taka fram okkur öðru. Einmitt. Í það Mollik var að tala daginn, hann gaf út smá post þar sem hann tala er eiginlega að gefa gervigreindinni svona ráðningaviðtal. Þú er að fara að spjalla við hana og testa hana á hluti sem að varða þig og þannig áður nú skiptir gervigreind að það spjallar við hana til þess að sjá hvernig hún svaraðir í einhverjum svona tilfellum. Það er bara geðveikt dæmi og ég gerði þetta við Claude daginn, keypti mér mánaðar áskrift og spjallaði við hana heilmikið og fattaði bara, heyrðu, Claude í forritunum er bara geggjuð en Claude í vefviðmótinu sem einhver svona daily driver er ekki fyrir mig. Mjög áhugavert. Já, en ég var að fara að ljúka þessu. Ég held það. Þetta er lengri þáttur en ég bjóst við og ég held að það er eftir að margt gott í þessu. Heldur betur. Ef ekki bara að segja þetta gott í bili. Ég held það. Geggjaður þáttur. Mjög góð þáttur.